Hello, my dear viewers. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to Rohingya English Club. Lesson number 3C. Allaye cíkaibálla aziya añí Bormar dui kelasor kitab Reader 2 Grade 3 ziba asé híbar lesson number 3C, mani tin nomboror sabakot diriya íbare cíkaiyum. Zara agor gín no sóde asé, ítara sai feliba. Adá kelasor kitab ó di, ek kelasor kitab ó foraiyóre di netor mazé asé. Adá kelasor gín saito mone hoódde óite gile lesson 1A, 1B, 1C, 1D, 1F en hoi mara foribó. Mani Rohingya English Club lesson 1A. Baade zodi ek kelasor gín saito mone hoódde óite gile Rohingya English Club lesson 2A, 2B, 2C híyan hoiyóre mara foribó. Ya dui kelasor gín ódde óite gile lesson 3A, 3B, 3C en hoiyóre mara foribó. Ar zarattu grammar cíkito mone hoódde asé, ítara Rohingya Grammar Club ottu yó cíki fariba. Rohingya Grammar Club or mazé di ya añí mul asól sabakor ikká aiyír. Eçe bandá hottú uggúa ziba fistá dekór, héçe 7 nombor. Mani number 7. Number 7 or mazé ki asé? Is this a classroom? Yián ekkán classroom niki? Hén hoór. Yes. Hoiyóre classroom or nisottún fothú dekódde, yián nisottú ki asé? It is a classroom. Ó, yián ekkán classroom. Yes san uore asé, nisottú ki asé? It is a classroom. Number 8, 8 nombor or mazé, is this a telephone? Ibá uggúa telephone né? Yes, it is a telephone. Ói, ibá uggúa telephone. Number 9, is this a school? Yián ekkán school né? Yes. Nisottú asé ki? It is a school. Number 10, is this a street? Yián ekkán rasta né? Road hoó, street hoó, ó baade de asé way hoó, mani rastare. Path hén hoó, tarfore de asé footpath hén hoó, baade ín rasta forok forok eriya, kintu rastare street en hoó. Tóile is this a street? Yián ekkán rasta né? Yes, it is a street. Ó, yián ekkán rasta. Number 11, 11 nombor. Is he a farmer? Híte ekzon ailla né? Yes, he is a farmer. Ói, híte ekzon ailla. Baade number 12. 12 or mazé ki asé? Is he a postman? Híte ekzon señçí añçoiya né? Ki buli hoór? Yes, he is a postman. Ói, híte ekzon señçí añçoiya. Baade bam dhákor fistá, den dhákor, bam dhákor fistá céc, den dhákor fistát aiyóya. Exercise. Look at the pictures and write the sentences in your exercise book, filling in the blanks with the missing word. Tóile ze word ín niki háli zagar mazé guálle asé de héçe nái, hínor mazé tuáñra word diyóre furai dito hoódde. Look at the picture, fothúr ikká soó, and write, lekó, the sentences, sentence ókkol, in your exercise book, tuáñr lekó de book or mazé, filling, fura goríyore ki, in the blanks, ze háli zaga asé de hín, with missing word, ze word ín niki háli zagar mazé nái de asé, e hín. Tóile number 1, number 1 or mazé ki asé? Tap hoiyóre leká asé, mani tap or ekkán ki asé? Picture asé. Is this a tap? Ibá uggúa tap né, fanir hol né? Yes. Yes, it is. Baade asé number 2. Number 2 mazé, number 2 mazé eçé asé ki? Is. Is uá mani nái, tuáñttún de asé giya gorí háli zagar mazé boa gari diya foribó de, is boa foribó. Tóile is it a car? Yián ekkán gari né? No, it is not. No, yián ekkán no. Tóile yián gari no hono, yián to cycle no dahá zar, number 2 r hotá hoiddé. Number 2 r hotá hoiddé yián gari no, cycle no dahá zar. Baade number 3, number 3 r mazé ki asé? Is it a saucer? Yián ekkán saucer hoódde de asé plate or, giya, ó, finis ore. Ói de óite gile tuáñttú ki hoó foré? Yes, it is. No de óite gile no, it is not. Tóile añára dekír de yián finis or dile lager, tóile yes, it is. Baade asé number 4. Number 4 or mazé ki asé? Is it, mani háli zagar mazé boa gari de is edde it. Háli zagar mazé aniyum diya. Is it a tap? Ibá uggúa fanir hol né? Añára dekír de fanir hol no, yián ekkán horiya. Tóile ki hoó foribó? No, it is not. No, ibá fanir horiya no, sorry, fanir tep no. Read aloud, dhoóñr goríyore foró. Tree, tree mani gas. Dress, dress mani fucák. Gat de de fucák asé de ínoré dress en hoó. Truck, truck mani truck hodún asé de gari hín. Baade drawer, drawer hoó de deskor nise engori taniyóre bair gorí de, híbare ki buli hoó? Drawer. Baade asé train, train mani rel. Driver, driver mani gari soloiya. Solonoré hoó de drive, soloiyaré ki buli hoó? Driver. Uottú leká asé ki? Lesson 8, 8 nomboror sobok. Lesson 8 mani, lesson mani sobok. Yes, it is. No, it is not. Are you? Hén hoiyóre ekkán háli zaga asé. Yes, I am. Baade no, I am not. Tóile are you, tuñí hén hoiyóre, are you a student hotár hotá, tuñí ekzon student né? Ói de óile yes hén hoó foribó, no de óile no, I am not. Yes, I am mani ói añí, no, I am not mani no, añí no. Tóile ki asé eçé? Number 1. Number 1 or mazé, is it a bowl? Ibá uggúa hoddá né? Tóile no, it is not. Eçé mani dui cúr gorí, mani tin cúr, tin cúr leká asé, mani mazottú sira asé. Uzu uzu, uor, mani uottú foila cúr asé de ibá lamba guñça, mani fisthár e matá foijjonto foribá diya. Tóile is it a bowl? Ibá uggúa hoddá né? No, it is not. Añára dekí de ibá hoddá no. Baade asé ki, is it a cup? Ibá uggúa sar cup né? No, it is not. No, ibá cup no. Tóile is it a teapot? Ibá uggúa sar keteri né? Yes, it is. Ói ibá. Mani ói ibá, mani ói ibá sar keteri en hoó de. 2 nomboror mazé ki asé? 2 nombor, number 2, is it a teapot? Ibá uggúa teapot né? No, it is not. No, ibá teapot no. Is it a saucer? Yián ekkán finis né? No, it is not. No, ibá yián finis no. Is it a lamp? Ibá uggúa batti né? Yes, it is. Ói ibá. Number 3, is it a sweet? Ibá uggúa mithái né? No, it is not. No, yián mithái no. Baade, is it a cake? Yián ekkán cake né? No, it is not. No, yián cake no. Is it an ice cream? Yián ekkán ice cream né? Yes, it is. Ó, yián ekkán ice cream. Number 4, is it an apple? Ibá uggúa sep gula né? No, it is not. Is it an orange? Ibá uggúa orange né? No, it is not. Is it a sweet? Sweet or mazé T uggúa fori giyé goi, lekóiyattú kitabor mazé atikká fori giyé goi de búle, tóile last ot uggúa T tákibo. 4 nomboror cúror namar cúr zibá asé ibá. Is it a sweet? Ibá uggúa mithái né? No, it is not. Sorry, mithái. Yes, it is. Ibá to 4 nomboror uggúa mithái de tálla, mithái de yián hoó foribó. 5 nomboror mazé ki asé? Is he a policeman? Híte ekzon policeman né? No, is she a policeman? Híba uggúa policeman né? No, she is not. No, híba policeman no. Is she a girl? Híba uggúa melafua né? No, she is not. No, híba uggúa melafua no. Is she a teacher? Híba uggúa ustad né? Yes, she is. Ó, híba uggúa teacher. Number 6. 6 or mazé ki buli hoór? Is he a teacher? Híba uggúa ustad né? No, he is not. No, híte ekzon ustad no. Is he a postman? Híba uggúa postman, ceñçi añçoiya né? No, he is not. No, híte ekzon postman no. Is he a policeman? Híba uggúa policeman né? Yes, he is. Ó, híte ekzon policeman. Mani, foila duiyan no, no, nisottú ziyán asé yián ói. Héndilla. Baade ehón den dhákor fícthar mazé aiyó. Are you a girl? Tui uggúa melafua né? Yes, I am. Ói, añí uggúa melafua. Are you a boy? Tui ekzon morotfua né? No, I am not. No, añí uggúa morotfua no. Are you Tida? Are you Tida? Tui Tida né? Yes, I am. Ói, añí Tida. Baade, are you Mimi? Tui Mimi né? No, I am not. No, añí Tida no, hén hoódde sádde de. Sorry, Mimi no. Read aloud. Dhoóñr gorí foró. Dress, dress mani fucák. Class, class mani classroom iri, class ore hoóde, room no, class, class, ek class, dui class fori de class ore. Glass, glass mani goloc. Exercise. Look at the picture and write the sentences in your exercise book, fill in the blanks with the missing words. Bout bar hoó giyé híyan, foto gín or ikká sór, sentence ókkol lekó, tuáñr exercise book or mazé fura gorí zin word ókkol nái hín loiyóre en hoódde. Baade asé ki one, one or mazé háli zaga asé uwá. Tóile eçé uggúa is diya foribó de háli zaga yían mazé. Is this a bowl? Ibá uggúa hoddá né? Tóile añára dekí de ek nombor or mazé ói hoddá ibá. Yes, it is. Number two, is ó asé, this ó asé, bana a nái de, a uwá diya foribó háli zagat. Hon loibó tóile, is this a handkerchief? Yián ekkán fakic né? Yes, it is. Ó, yián ekkán fakic. Number three, eçé is ó nái, this ó nái. Tóile, is this a telephone? Yián ibá uggúa telephone né? Yes, it is. Number three mazé hoilam de. Number four. Number four óilde, is this a school? Yián ekkán school né? Yes, it is. Number five, is this an ice cream? No, it is not. No, yián ekkán ice cream no. It is a sweet. Ibá uggúa mithai. Tóile, is this a sweet? Ibá uggúa mithai né? Number six. Six or mazé hoódde, is this a sweet? Ibá uggúa mithai né? No, it is not. No, ibá uggúa mithai no. Tóile, it is an ice cream. Yián uggúa ki re? Ice cream. Lesson 9. 9 nombor or sobok. It is not, baade am not. Tóile number one or mazé ki hoór? Winner, mani is not edde, it is not edde am not or estemal ore daháibo diya. Is this an orange? Ibá uggúa hoóñla né? No, it is not an orange. No, ibá uggúa hoóñla no. It is a banana. Ibá uggúa kela. Number two, is this an aeroplane? Yián ekkán aeroplane né? No, it is not an aeroplane. No, yián ekkán aeroplane no. It is a chicken. Ibá uggúa kurasó. Number three, is this a box? Ibá uggúa box né? No, it is not a box. No, ibá uggúa box no. It is a basket. Ibá uggúa basket. Basket hoóde hána hodún giya asé de, mani sáta táta féla de, héndilla híinore basket buli hoó. No buzó hotá? Hána hána lar dhula hodún asé de, híinore bazaror dhula riyó buli hoibó abar. Tóile 4 nombor, 4 nombor or mazé, is this a car? Yián ekkán gari né? No, it is not a car. No, yián ekkán gari no. It is a wheel. Ibá uggúa sakka. Wheel mani sakka. WHEEL, wheel mani sakka. Answer the questions using I am not. I am not ore estemal goríyore question gínor juab dibolla hoódde. Are you a doctor? Tui ekzon doctor né? No, I am not. Number two, are you a girl? Tui ekzon melafua né? No, I am not. Tóile, are you a boy? Tui ekzon morotfua né? No, I am not. Are you a woman? Tui eggúa borbeçi né? No, I am not. Are you a man? Tui eggúa man, manúic né? Mani bodda morotfua né, usal lodde. Tóile, no, I am not. Are you a teacher? Tui ekzon ustad né? No, I am not. Añí short or mazé di, inore dase tinnúa, mani tinnúa tinnúa goríyore, tinnúa eçé uottú zin niki daháiye, banana dhilla goríyore, chicken dhilla goríyore, basket dhilla gorí, tinnúa tinnúa goríyore banai faribá onora. Short or mazé dahá félai de. Exercise. Look at the pictures and write the sentences in your exercise book, fill in the blank with the missing words. Tóile foto ikká só, sentence ín lekó, tuáñr exercise book or mazé fura, háli zaga ín fura goríyore ze word ín nái hín diyore. Tóile 1 nombor or mazé orange dahá zar, 2 nombor or mazé basket, 3 nombor or mazé chicken, 4 nombor or mazé wheel dahá zar. Mane 1 nombor or mazé eçé hoto ki diye, dendá hoto ki, banda hoto ki diye, hén hoile banana, orange. Tóile this is not a banana, ibá uggúa banana no, this is an orange, ibá uggúa orange hoóñla. Tóile eçé uggúa basket diye, box, ar uggúa box diye. Tóile añárattú ki hoó foribó? Ibá de hono box no, hétolla this is not a box, ibá uggúa box no. It is a basket, ibá uggúa basket, dhula. Baade asé 3 nombor or mazé, Pig, pig mani cúor. This is not a pig, ibá uggúa cúor no. It is a chicken, ibá uggúa kurassó. Number 4, number 4 or mazé saucer, saucer mani finis. Tóile this is not a saucer, yián ekkán finis no. It is a wheel, ibá uggúa sakka. Read aloud, dhoóñr gorí foró. CK, C edde K ailé hoilla matibó híyan dahá dua. Tóile ki asé? Tick, TICK aiccé lastottún. Tóile tick mani tick sinno, right mark. Neck, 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 lastottú CK aiccé. Tóile neck mani gola. Duck, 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 duck mani háñs. Stick, stick mani laçí, lastottú CK asé. Bade chicken, chicken mani kurassó. Bade asé, look at the pictures and write the sentences in your exercise book, filling the blanks with the missing words. Number 1, foila cúrur mazé melafuaye morotfuattú sual gorédde, "Are you a girl?" Tui ekzon melafua né? "No, I am not." No, añí no. Bade, "I am not a girl." Tóile dui dhilla gorí gorí juab di fare. "No, I am not" hén hoilé ói zaiboi. "I am not a girl" hén hoilé ói zaiboi. "I am a boy." Añí ekzon morotfua. Dui nombor guaye sual gorédde, morotfuaye melafuattú sual gorédde, "Are you a boy?" Tóile, "No, I am not." "No, I am not." Nisottú ki diya foribó, mazor guat ki diya foribó, en hoilé, "I am not a boy." "I am not a boy." Bade, ebbe nisor cúr, dui nombor nisor cúror mazé ki diya foribó? "I am a girl." Añí ekzon melafua. Tin nombor guaye, tin nombor morotfuaye melafuattú sual gorédde hondilla, "Are you a man?" Tui ekzon borbeça né? "No, I am not." No, añí no. "No, I am not a man." No, añí ekzon morotfua no. "I am a woman." Añí ekzon borbeçi. Tóile sair nombor gua, sair nombor gua ki buli hoór? "Are you a woman?" Tui ekzon borbeçi né? "No, I am not." No, añí no. "No, I am not a woman." No, añí ekzon ki no? Borbeçi no. Ibá mazor cúrur gua hoilam diya. Nisor cúrur gua hondilla óibo hén hoilé, "I am a man." Añí ekzon borbeça. Ki asé ere? Review exercise 3. Nozore sáni gorédde exercise ore abar mani ya exercise gora bade ibá héndilla tin nombor gua. Tóile ere ki asé? 1, 2, 3, 4 mazé 1 ice cream, 2 bowl, 3 plate or saucer, bade asé 4 óilde handkerchief, 5 banana, 6 sweet, 7 bicycle, bade asé 8 dog style. Mane, ere ki buli hoór, yar nisottú leká asé ki en hoilé, añí iín dase ere leká nai de híin ore dó hoi di félai dua. Tóile look at the pictures 1 to 4. 1 lóti 4 foijjonto fotor ikká só, answer the questions as in 1. 1 or mazé nisottú 1 ot lekí de héndilla gorí ore juab do. Ki asé? Is it a telephone? Ibá uggúa telifon né hén hoiyóre sual goríle, "No, it is not a telephone, it is an ice cream." Yián ekkán ice cream. Tóile dui nombor uggúa hondilla óibo, "Is it an orange?" "No, it is not an orange, it is a bowl." Tin nombor uggúa hondilla óibo, "Is it a tap?" Ibá uggúa fanir tap né? "No, it is not a tap. It is a saucer." Baade sair nombor uggúa, "Is it an ice cream?" Yián ekkán ice cream né? "No, it is not." No, yián ekkán ice cream no. "It is a handkerchief." Yián ekkán handkerchief. Baade B. B mazé só ki, look at the pictures 5 to 8. 5 nombor lóti loiyóre 8 nombor foijjonto só, and answer the questions as in 5 to 6. 5 and 6. Mani 5 edde 6 or mazé zendilla juab diya asé, héndilla gorí ore juab dibálla hoódde. 5 and 6. 5 edde 6 or mazé juab diya asé de héndilla. Héndilla asé 5 or mazé, "Is it a banana?" Ibá uggúa kela né? "Yes, it is." Tóile, "Is it an apple?" Ibá uggúa apple né? 6 nombor uggúa apple né fusár lodde. "No, it is not." Tóile 7 nombor uggúa ki buli hoór? "Is it a handkerchief?" Yián ekkán handkerchief né? "No, it is not." 8 nombor uggúa ki hoór? "Is it a dog style?" Yián ekkán kuñiror les né? 8 nombor uggúa kuñiror les dahá zar né ki no zar? "Yes, it is." Ó, yián ekkán. Tóile lesson 10, 10 nombóror sobok, adjectives. Adjectives hoóde sifot ókkolóre. Gom, hóraf, lamba, baçí, dhoóñr, cúñço, dáke, hañsé, bor, fatol, motha, leça, ziín asé híinoré ki buli hoó? Héinla word ókkolóre ki buli hoó? Englishor mazé adjectives héen hoó. One, one or nisottú ki asé? This man is old. E manúiccúa burá. Two, number two mazé ki asé? This man is young. E manúiccúa juan. Tóile añára dekídde ek nombóror manúiccúa burá, dui nombóror manúiccúa juan. Number three, this cat is thin. E bilaiwá, cat mani bilai, this cat is thin. Bilaiwá leça, leçareyó hoó, siyonoreyó hoó. Baade asé sair nombóror mazé, number four, this cat is fat. This cat is fat mani ei bilaiwá motha bóli. Number five, number five or mazé, this car is small, e garígan cúñço. Number six, this car is big, e garígan dhoóñr. Number seven, this boy is tall, e morotfuawá lamba. Number eight, this boy is short, e morotfuawá baiththá. Tóile last ottú old, thin, small, tall, young, fat, big, short. Iín óilde adjective ókkol. Tóile zará héçe aziya sobokor mazé bicí blank space ókkol lof faigiyé, guálla ókkol lof faiyó, háli zaga ókkol lof faiyó, híin base nobuzíba, nobuzíba de zará nobuzódde asé hítara barbar, barbar, barbar saibá, sai baade incállah buzíba hámaha. Zará agor gín no soóde asé, adá kelas edde kelasor gín no soóde asé, hítara barbar, barbar sailé de nobuzíba. Hétolla bóliyóre age adá kelasor gín edde kelasor gín sai baade buzíle tó dase e sobok iín sai faribá. Tóile góror mazé bói bói dui kelas, ek kelasor kitab, adá kelasor kitab, dui kelasor kitab fori farodde digile onorálla hondilla cúbidar hotá, hondilla asanor hotá. Ehón mani digital zomana ói giyói, foraleka eén bicí asan ói giyói goi. Tó zudi noforodde digile yián onorár kual. Tóile añáttu areggúa channel asé, zibá niki Rohingya Grammar Club, híbar mazé sairgúa foijjonto video upload gorá giyé, onorá saito mone hoódde digile grammar cíkaiya tákodde digile grammar sai faribá. Kintu añí aste aste eçé cíkaiyum, tense, voice, narration, baade asé passage narration, active, passive, direct, indirect, mani híin ókkol cíkaiyum eçé incállah. Tóile saito mone hoódde digile sai faribá. Ar zaráttu no grammar no lager, añáráttu hoódde digile grammar no saito mone no saibá. Ifále ibále no miyai de, hodún maincé grammar fosón gore, mani hodún maincé grammar foitto sa, ar hodún maincé grammar foitto no sa, hétolla channel síra gorí goijjí de añí. Tóile añálla ekka dua goríba onorá, tóile hotá óilde eddúr, onorá like, share, comment, mani gorát tákiba de incállah. Tóile zará niki mani nobuzódde asé, tará Facebook wagairattú asé, añáre voice diyóre hoi faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Subscribe goró añár channel ore, ar bell icon ore sibite no foraiyó. Muúmikká zudi endilla interesting video ókkol faito mone hoódde ói tákile onorá subscribe gorí rakó, free, honó thiañ.